Pinia bang nili nali tumafan CISF mate Central Industrial Security Force LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK sinang than pachini pon ikpo lapen kaduka vistame video kicheng ben kijut an nang kelang dunia fancy tuning ri iglo lapen aprangsin nilimen laki kaduka vida chinlo nilimen laki avinasteron lapen non nali tum kelang bom labangki Carbitage 2.0 YouTube channel LABANGSO channel long jongsi madu abang pu abang file nangka homri mi bulote nali tum kachingon pen subscribe ingon lapen adung het bela janta dui dakanali tum ber ponik denon lala pule munon finili azada son mate azad update de LABANGSO YouTube channel lang upload stami nali tum kachini da prangi mate kilang long da prangi ya fan lo tangte pini LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK le chithan pononang mate thiek pen lang pononang Lala puthot dak chithan polanang Central Industrial Security Force LABANGSO record ben APHUTHAK mate LABANGSO Voreng Awarsai APHUTHAK chithan polanang lapen dak cheng bang a date of submission of offline application dak non kiwangi LABANGSO chiklo 21 date 21 11 2022 pen dak cheng ponpo lapen dak kijudi labang ke 20 mo December 20 2022 la ansi dak last date lo mate ka apply nahi last date lapen ladak bang ke arloso pinsota applied in mela both female and male Indian citizens lo te choklo lapen dak salary ta mission salary ta 21,700 pen 69,100 an dak pen long ponpo lapen ladak ka apply ning a process lapen selection a process dak tokpon iglab lo lasinili labang details man nili dak pen nang than pon ik thek dat pola bang so advertisement alo jongs nali tum naing polte nili fana homri go lapen nali tum lang pa mi pen le jogdonon lapen dak nationality lapen citizenship candidate must be Indian citizen of India Indian citizen mate Indian arlo kido abang phu mate abang phitum nang po lapen dak requirement with trade with category lapen sector dak pen lang ponang la trade post bang aprang si dak nali tum name of post mate trade nali tum dak pen thek ponang po la aprang si bang ke cook lo cook mane la bang ke han an kitun jo la bang so post along la bang so Voreng Awarsai along nali tum male la tum han pinso tum han 247 do lapen female la tum han 27 do dak pen total bang 274 lo lapen EMS lapen G EMS atuman 30 lapen grand total mandak 304 an vacancies do lasan dak sida clover pude la juta king of lai ka safa ki roy la suppose ta do dak atanangli tum khindi nangne labang la so service le long don lo pude labang ke central service lapen ladak salary ta do pina ando nali tum khindi nangne lo Voreng Awarsai te Voreng Awarsai lo lapen global long tanali tum dak thek polong po male tum han 4 do lapen female tum han 1 do la son dak total 5 do lapen EMS tum han dak ingsi do lapen grand total dak 6 do puthot nali tum dak constable trailer pulo te pichoi kiroi labang ka do ka weda chini lo ladak la son thak se dak male tum han 22 do lapen female tum han hini do lapen dak total 24 do lapen EMS tum han 3 lapen dak grand total bang dak 27 an apus to nali tum tlang poningo tason dak sidak barbar nani tum theklong po chukang tip jo la suppose along le mel tum handak 83 do lapen female tum dak 9 do lapen dak total bangke 92 do ne lapu ESM na thuba ni lipuram de po tason dak sidak hemkar kok mate sorry dia ikta lapen dat nani tum dak constable wasbarman mate lapipini wasbar mane la pichoi ki chok jhola son atum ta do dak post do dak 95 do pinso tum ha arlo so tum han dak 11 do la son dak ti sweeper hem onkar kog yola arang le tum han ta dak mela tum han 161 do la pen female tum han 18 do dak na le tum jogdon ikta mela pen tried ni ikta me la pen dak constable painter long bang siwa da post do la bang male tum han chot female tum han dak ave lapendat constable moson lapudo dak la moson bang ni litelan chin de la bangke la sedak la son thalo dak pinso tumhan 10 do la pen arlo tumhan ingsi posto la pen constable or plumber la bangke lang la son pipini repairing plumber la tumhan dak 4 do pinso tumhan arlo tumhan bangke ave la son thak sedak constable male la tumhan 3 do la pen constable of constable welder ta dak bang pinso tumhan 3 do arlo tumhan bang ave
lason thak thak sidak total pinso tum apus do dak 633 lapen arloso tum hane 69 an apus mate vacancy do lason thak thak si backlog vacancy laban ali tum dak thek ponlongi constable clover dak ingsido mela tum han lapen constable barber dak 7 do lason thak thak ko pangrom pet pen dak 8 ando kasi total bang 641 an dak dolo lason dak vacancy for direct candidates mel la tum han dak tokpon ik elo northeastern ST la tum han dak total dak tokpon ik thailo nani tum dak pon lang pon ingo lason dak si northeastern cook atum long ta pinang ando dun ST atum ta dak nilai piklang ik po ST atum han dak 18 do la constable cook long la pen clover long bangke ST bang dak 0 lason dak sedak pena analitum dak pelang pono details dak pena an ketok do analitum dak pen thek polong po aprang sin analitum labang so advertisement alo mate notice alo lang paprang la pen deadline analitum jogdun istame jogdun egon lalo apen vacancy for ex serviceman analitum dak ex serviceman tum hanta dak do vacancies do analitum dak pen lang pon egon lapen ki jogdam ni process banalitum la screen along thek polong labang so CISF RECTT daudin labang sodin nalitum dam pen humri da migo online application nalitum jogdun igo ase non labang e chengchelang la non kiwangi nalitum hani da adet nang than po 21 labang so chiklo 21 ben sida start po online application bange ase documents amukhai nalitum ready atamelo jongsi nalitum apply deni pelote la penalitum jogdun igon lapen education qualification adim langlo pulda education qualification bangke skill trade or receive dak tokte ne labang nili na piklang pon punon nili dak pen ripon iknang kokpo metric person tame labang ke nalitum dak thek mulai matriculation in lapen kan maka pore ki ong an se ke melo labang so vacancies long bang ke nalitum dak lapen age bang dak 18 to 23 years abang pu abang fitum dak jogdun ikme lapen dak do pina anda ke tokpon do nalitum dak pen lang ego physical standard lapen female male board la tum handa dak pipon ik thailo lapen koson si keslegi malata dak tokpon iglo lapen copy pc terms and condition dak nalitum di I slide lapen teto dak content ason du dak nalitum lang pon ingo nili dak pen details banang than pon nun edek po thema dak kit tok bang pinang ando labang so advertisement 43 an nalitum dak pen ava chap do labang so PDF bangke nalitum lang pon ektame lason lo dak lapen documents ka upload ning labang ke PDF file sa upload nang po PDF punai si lapen signature ta upload di pul tum JPG format nang po 20 KB maximum ya lalo lapen photo bang nalitum coloring photo nang po dak tok pon du ulo nalitum lang ik denon lapen payment bang application fee bang nalitum 100 rupees pinai dak lason lo lasi pina anda ke tok do nalitum lang poningo nili details bang la anang than pon ik thek dat po las nalitum labang so PDF nili fan na humri gon labang so advertisement alu nili nang san ik pon nalitum han WhatsApp lo dak do 43 nalitum dak thek ponai lapo kung thek ponai lapen ladak photo ka upload ni process dak pen piklang pono lapen documents amukha ka fill up ni lai dak piklang pon thailo lapen application na nalitum dak pen long pon po jo nalitum lang igon kadok ka vedak details nalitum long pon igla po lapen copy pc ka fill up ni man nalitum dak pen thek poloi nala dak pen la answer la ya ka fill up ni ha hi bang ken nalitum dak pen lang pon ingo da si ning hang abang phu abang fitum nalitum jong si apply dun ning hang pul nalitum jogdun igo apply dun igon kilong long le bang la ka pre alam los tame ning hang abang phu abang fitum try dun iktame la pen jogdun iktame jos nalitum le jogje jogdun ni ning hang he pul nalitum la bang so video bang share iktha share se la pu video ta lang le pen nalitum bi kogno la bang so video share igon karbiang long arluta emithang karbiara tum du ola se ning hang atum du ta hai mine ngasi jogdun igon la pen try dun igon lan cholo la sinili la thiek penale tum han labang so notice bote labang so advertisement labang so Voreng Awarsai puthak thiek pen stami nali tum han nampik lang iklo la penang than iklo la pen nason sona video kilang long bomi apanali tum labang so YouTube channel banali tum subscribe iklo la pen adung head bell arjan du dakanali tum berponik den la lo pude munan phida jada sonle
nili update long stame labangso YouTube channel long upload pola penang le tanga video kilang long video fan tangte demi thakme kado kawe karbiti 2.0 YouTube channel kilang ra doan first time nil hen pen kardom